Azul. Taqsiṭ-agi ara wen-id-ḥkuɣ, ɣriɣ-tt-id di internet, yura-tt Mass Ḥmed Ayt Bacir, tecbeḥ, d taqbaylit, yura-tt tira lɛali, en même temps tesɛa lmeɛna, en même temps d amezruy, en quelque sorte, donc ad wen-tt-id-ɣreɣ akken tt-id-yura. Balak ad yettruḥ akka ciṭuḥ yiles-iw, mais maɛlic, ad tt-id-neḥku, ad nwali ma ssneɣ ad tt-ɣreɣ. Mbeɛd fkut-iyi tinqiḍin, acḥal ma ɣriɣ-d mliḥ neɣ xaṭi. Donc, Ḥmed Ayt Bacir yura-d taqsiṭ-akini ɣef lweqt-nni anda imir yettidir Ḥmed Umerri. Donc, yenna-d yiwen wass, yiwen umdan iteddu ad isewweq ɣer Draɛ Lmizan. Yerkeb sufella n weɣyul-is, yeṭṭef abrid. Mi yewweḍ ɣer yiwen wemkan, akken di lexla, u yerna d tiẓgi, dɣa injeɛ aɣyul-is, yenna-yas: "Err, err, sellek arwiḥ-ik uqbel ad aɣ-yeṭṭef Umerri." Ḥmed Umerri. Ḥmed Umerri dinna kan i yella, yeffer sennig n ubrid. Yesla-yas-id imi s-imeslay i weɣyul-is, dɣa ineggez-d ar tlemmast n ubrid u yenna-yas: "Ay amexluq." Umerri i s-yennan i umdan-nni: "Ay amexluq, ɛni tessneḍ Ḥmed Umerri?" Dɣa winna yerra-yas: "Ala, d lxelq werǧin ssineɣ. Ur ssineɣ ara." Yenna-yas Ḥmed Umerri, yenna-yas: "Yella kra i k-yexdem, neɣ i yexdem i wid k-yettilin?" Yenna-yas: "Ala, ay yemneɛ Rebbi di lbaṭel. Bɣa ad d-iger lekdeb fell-as, neɣ ad as-yini yexdem-iyi kra neɣ." Yenna-yas: "Ihi, acimi tugadeḍ Ḥmed Umerri?" Yenna-yas: "Abuh a lmumnin, tura ur d-iṣaḥ ara yiwen ad iqeṣṣer ula d weɣyul-is." Dɣa Ḥmed Umerri iṭṭerḍeq d taḍsa, yenna-yas: "Ruḥ, mi tewwḍeḍ ar Draɛ Lmizan, ɛeddi ar tḥanut n Ḥemmu U Sɛid, ad ak-d-ifek tacekkart n wewren. In-as d Umerri i yi-d-iceggɛen ɣur-k." Tanemmirt i Ḥmed Ayt Bacir i d-yuran taqsiṭ-akini i d-yewwin ɣef Ḥmed Umerri akked umdan-akini. Tanemmirt-nwen, ncallah, ncallah ad wen-teɛjeb. À la prochaine. Tanemmirt.